Hai Ibrahim, peue sabab basa tanyoe Allah Taala neujadikan droeneuh sebagai khalil? Khalil nyoe teman seutia. Rupanya kon meunan-meunan Allah Taala neugeular Ibrahim sebagai khalil. Nyoe nyang na khalil nyoe, na saban lagée Ibrahim, Nabi Ibrahim makai nyoe. Nyoe hana sampoe nan-nan laju. Pakon ya Nabi Allah Ibrahim, Allah neugeular droe deungon khalil? Nyang keupeue ka gak woe? Sabab ka lôn kheun keu Wahabi. Gimana? Ah, jeuet. Insya Allah puléh. Nyoe geuduek nyang gadôh jén tu. Puléh tarajah, tarajah. Neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Bisalasati asya." Deungon lhée peukara. Nyan Nabi Allah Ibrahim neujadikan sebagai khalil. Yang pertama, Nabi Allah Ibrahim, "Ikhtartu amrallah ala amri ghairi." Nabi Allah Ibrahim neupiléh, neucok peurintah Allah ketimbang peurintah ureuëng laén. Apabila beradu antara perintah Allah dengan perintah makhluk, neucok lé Nabi Allah Ibrahim peurintah Allah. Peurintah Allah yue koh takue Ismail. Koh. Hana kilik-kilik. Nyan Nabi Allah Ibrahim. Idéh, meunyoe selera ngon nafsu tu. Cocok, nyan ikot sunnah Nabi. Nyang ka peuet boh gohlom kheun, ikot sunnah Nabi. Nyang timur agam. Hah? Lheueh seubayang keu na zikir-zikir duek, Nabi kan hana neuéh lheueh suboh, nyan éh goe, nyan ka keu sunnah Nabi. Nyang keudua, wa mahtamamtu bima takaffalallahu li. Lôn hana lôn anggab peunteng deungon peue mantong nyang ka neutanggong lé Allah bagi lôn. Hana. Sesuatu nyang ka neutanggong lé Allah hana geupeunteng lé Nabi Allah Ibrahim. Kon lagée geutanyoe. Itu mandum peunteng. Hah? Mandum. Seb han seb itu. Ka. Nyang keulhée, wa ma taghaddaitu, wa ma ta'asyaitu illa ma'a dhaifi. Hana peureunah lôn pajoh bu cot uroe, hana peureunah lôn pajoh bu malam keucuali ma'a dhaifi, beuseurta tamu. Sehingga geupeugah dalam riwayat, Nabiullah Ibrahim peureunah bak siuroe hana jamé nyang pajoh bu, hana jamé. Ka trok watée pajoh bu. Jamé hana. 2 mil neujak. 2 mil. Neujak, neuteubiet dari rumoh 2 mil, neujak seutôt jamé untuk beuna ngon pajoh bu. Nyan na ureuëng tanyoe. Hana, geutanyoe Nabi Allah Ibrahim tiep-tiep hantom pernah neupajoh makan siang dan makan malam kecuali deungon tamu. Teuma itu ka tiep-tiep uroe. Tajamak takhir geutanyoe. Hah? Sithon sigoe laju. Hah? Siuroe lhée goe pajoh bu. Tang-tang laju lam sithon beuna jamé geutanyoe meulhée ribée. Pajoh bu beusama. Tapeugah mulod. Hah? Nyang kana salah saboh anjuran agama. It'amut ta'am nyoe peurintah bri makan keupada ureuëng-ureuëng nyang deuk. Peue pasai bid'ah? Pat inoe bid'ah nyang tabi makan keu ureuëng-ureuëng. Mai peugah, hana geupeubuet Nabi. Pat ka teupeue? Hai kiban hana geupeubuet Nabi, Nabi Ibrahim na. Geupajoh bu ngon jamé. Hana geupeugah mulod Nabi. Eh? Hana geupeugah mulod lé sahabat. Meunyoe peugah mulod göt, sunggoh geupeugah lé sahabat, sunggoh neupeubuet lé Nabi. Hai! Ulée bicah. Ilôn biasa lôn peugah awak-awak Wahabi nyoe utak prematur. Ureuëng trok 9 buleuen lam pruet ma, barô lahé. Utak hana trok umu. Gumul. Eh? Ya Nabi ya, utak hana trok umu. Ureuëng 9 buleuen. Pakon dikhem. Ka lheueh tabir makan bunoe. Meuseulaweuet peurintah. Meumuji Rasulullah geuyue. Nyang geutham, geutanyoe jak pujoe-pujoe Rasulullah sehingga tageser posisi Rasulullah sebagai Tuhan. Lagée buet awak Kristen. Nyan nyang hanjeuet. Toh ureuëng geutanyoe nyang peugah Rasulullah sebagai Allah. Hana ilap lom ureuëng. Tapeugah Rasulullah sebagai kekasih Allah. Eh? Muhammadun basyarun laisa kal basyar, bal huwa kal yaquti bainal hajar. Eh? Karena nyang lam buet dia ulama bu. Eh, kenapa? Muhammadun, Muhammadun, basyarul la kal basyari. Lam buet. Bal huwa kal yaquti bainal hajari. Nyan nyang paih nyang kheun tanyoe, Ghazali Abah. Tanyoe su di ilôn nyoe brat lôn karab nyoe na leumo meuikat, beutôi kalau leumo tu. Tapuja Rasulullah geuyue. Nyoe hanjeuet pujoe-pujoe Rasulullah, jih tapujoe. Ka abu nyoe, abu jéh. Peue abu nyan? Abu Lahab. Hah? Ka syekh nyoe, syekh jéh. Syekh Bokrom. Ban pujoe Rasulullah ka hanjeuet. Kheun Saidina keu Rasulullah hanjeuet. Kheun bapak, Pak Camat jeuet. Pajan meukawen ngon ma geutanyoe nyang takheun bapak? Pajan ka jeuet keu lakoe ma teuh? Lah, lé lagée nyoe keu ka gasa nari. Meunyoe tapeuhaloh hana muphom. Maka payah tapeugasa. Tapeungah leumah leumbut hana jiteupeue. Lagée tameusah bak ureuëng klo. Tameusah lam punyueng ureuëng klo, tambo tapéh, jipike keu rimueng, meumét-mét bak punyueng, pulang tameusah. Nyan nunggu. Jadi dalam peringatan Maulid nyoe hanjeuet sunyi nunggu. Harus ada memberi makan, baca Quran, ada lam geutanyoe baca dalam apa? Barzanji keunan cit ayat-ayat Al-Quran. Ingat keu perjuangan Rasulullah. Nyan adoe-adoe meutuah. Nyan. Ka. Ilôn lam jadwal malam nyoe terakhir ceuramah Maulid. Pat laén ka lôn tulak, lôn neuk istirahat lé. Eh, kon kayée lôn. Ilôn makin na ureuëng ancam, makin jeumeut, makin beuhe. Nyang kurang ilôn sidroe. Ilôn nyang bék iancam-ancam. Meunyoe ka iancam-ancam, sakét-sakét puléh. Bék. Geutanyoe ureuëng Aceh nyoe bék ancam-ancam lé gob. Geutanyoe 10 thon awai lahé meu'ueng ngon geutanyoe. Tuha meu'ueng geutanyoe ngon lahé teuh. Pantang bai jih keunoe ureuëng Aceh, bansa teuleubeh di ureuëng donya. Keumeunang barokon tadeungoe-deungoe. Ilôn pantang. Ha? Meunyoe peugah seucara jroh-jroh mungken lôn piôh siat. Tapi meunyoe ka trok ancaman, nyan kah peuneujeuet, kèe peuneujeuet, nyang ka teujeuet keu meudawa. Kah peuneujeuet, kèe peuneujeuet, nyang ka teujeuet mat geulawa sigoe. Ya.